Þingi frá því að eldgos hófst við Sundhnúksgíga 16. mars. Þrátt fyrir kvikusöfnun eldgosið stöðugt. Frá því í nóvember hefur annaðhvort kvikuhlaup eða eldgos orðið þegar kvikumagnið nær 8 til 13 milljónum rúmmetra. Kvikuhólfið því komið að þolmörkum eða við fyrri atburði. Viðbúið að aukinn kraftur færist í gosið eða nýjar gossprungur geti opnast. Kannski það sem við mestar áhyggjur af er að það komi upp eldgos í raunni út frá núverandi gosi með svipuðum hættu og þetta byrjaði. Það að segja 2-3 km löng sprunga opnist kannski með mjög litlum fyrirvara sem getur skapað talsverða hættu ef að fólk nærri. Getið eitthvað sagt til hvenær þetta gæti gerst? Nei, það var eftir að segja. Það raunin bara hverju stundu.